Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин бүгүн эһиэхэ кыһыл көмүс саһылчаан туһунан остуоруйа кэпсиэҕим. Былыыр-былыр түҥ ойуур ортотугар олус кырасыабай, халлааҥҥа сарсыардааҥҥы күн саһара тахсан кэлэн сардаҥатын ыстаҥана, чаҕылыҥнаан көстөр кыһыл көмүс саҕынньахтаах саһыл олорбута үһү. Кини кырасыабайын тыа кыыллара бары сөҕө-махтайа көрөллөрө, таҥара кэриэтэ оҥостоннор, саһылка аһыыр аһын, таҥнар таҥаһын, туттар малын-салын барытын аҕалан биэрэллэрэ. Онтон саһыл буоллаҕына, бэлэмҥэ эрэ бэрт буолан, күнү быһа күҥҥэ сыламныырын, киэргэнэрин эрэ сөбүлүүр эбит. Биир үтүө күн доҕоро куобах кинини төрөөбүт күнүн бэлиэтиир бырааһынньыгар ыҥырбыт. Дьэ саһыл туох киэргэли кэтэрин, кылыпачыгас былаачыйаларын, солко былааттарын сыымайдаан барбыт. Арай кини көрдөҕүнэ, туох даҕаны кинини өссө киэргэтэр үчүгэй таҥаһа да, киэргэлэ да суох эбит. Бу олорон бэлэмҥэ эрэ бэрт саһыл хантан чэпчэкитик саҥа таҥаһы, киэргэли буларын толкуйдаабыт уонна тыа кыылларыгар эппит: «Эһэлэр, бөрөлөр, куобахтар, тиҥчээннэр, бары тыа олохтоохторо, бүгүн миэхэ туох баар кылабачыйаргытын, кырасыабай таҥаскытын барытын аҕалын. Тыа кыыллара иһиттибит-истибит, истибэтибит диэттэлэр, саһылга саамай күндүлэрин таспытынан барбыттар. Саһыл обургу барытын сирэ-тала ылбыт, кимиэхэ да махтамматах. Күнү быһа хомунан, дьэ, куобахха барбыт. Бырааһынньыкка тиийбитэ, тыа кыыллара куобаҕы эҕэрдэлии, бэлэх туттара сылдьаллар эбит. Онтон саһыл буоллаҕына, туох да бэлэҕэ суох, киэргэниэҕинэн киэргэнэн, турар бэйэтэ эрэ кэлбит. Куобах барахсан доҕоруттан олус хомойбут уонна кылбайбыт эрэ барыта кыһыл көмүс буолбатах эбит диэн санааҕа кэлбит.